Tuisun i thlarau rawl in cawmtu ding hi Saya Hoi Cung Tum a si. A thuhla hi maltak te rel ka duhmi te um i Berea nih Bible tlawng kan rak kai lai ah hin kei hi ani ai senior deuh ka si, kan leh hnu deuh ah a rung thleng i thil dang kha cu amai kut ah ka pe ding i a rung thlen ahhin hi pa te cu duh va nung ve nun can te cu ka ti. Ka rak zoh i ka rak uar zetmi pa te si. Nauhak te si ruang maw cumi lai ah khan. Asinain thu kan vun rel i a rak pacang keng ko zet cu. Cucu ziang lam ah pacang ti le liberal ṭan lam ah thi ti lo rak ṭang cu. Thi sik in ṭang i kan rualpa pakhat thaw tla cun kuttum an hmuh a zuak zo ti rori hin a ṭih cuang lo nih khal in a ṭannak ahcun cuve ka ṭang ngam pawl si. Cucu si tuisun ni ah iti vekin rawngbawlnak tlang ah kan tong a thei le salmi ka lungawi zet keimah bulpak in timi khal ka sim duh si. Tuahcun kan sawm. Sile caan ṭha kan petu kan Pathian a si. Kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat in ko seh. Hallelujah. Nihin cu ka hung luh i hla kan sak ah khan ka mitthli a thlai. Mitthli a tlaknak cu kai hlawm tuk caah kan si. Zeicahtiah cun Pathian bia ka chim ve nak ah hin hawi ka rak ngaih hi ka thei. Evangelist pawl kan zoh hna hin pulpit a kawlmi nan lo i biatak nan thei ko mi zong hi chim ngam hlah u law khi kan lawhter hna i a palhmi hi nan chim ngam hrimhrim lo i nikum ah hika hei kum fate ti awk dengmang nai hrawng cu ka ra i kum hmasa hrawng thawngṭha ka chim cu ka tha chia ngai. Zeiruang ah ka tha chiat tiah cun matihin hawi chim lomi hi ka chim lengmang lai. Ahohmanh nih hin an rin pehzul lai lo i aw tein kan va thi te ko lai ti kha ka ruat i ka tha chia ngaingai. Sinain America i ummi mino Bible sianginn kaimi zeimawzat nih an rak ka len i ha na tha chia hlah, na hnu in kan in dawi peng i na chimmi Pathian bia hi kan rak ngai peng i a kan cawmtu pakhat an a cang i na um ti lo hnu Pathian bia na chim khawh ti lo hnu ah hin zultu tampi na chim ciami a chim ṭhantu ding kan um tiah mino zeimawzat nih thazaang an rak ka pek i kai hrim ngaingai. Atu tan i conference kan nih lei holh cun civui ka ti lai cu. Conference i Pathian biatak a ṭanhmi hi vialte hmai Pathian biachimnak caan ka ngeih le cun Pathian biatak fangfak bak kha a dirpimi hi zat kan hmuh hna tik ah hin kai lawm tuk i hla kan sak chung kha lunglawmhnak in ka khat i kai lawm taktak. Pathian biachim kan thiam le thiam lo kha cu thil dang a si. Mitthli tla kha poi lo nain a tang nih a dawi ahhin cun hna tuk i Voikhat cu ka chim tawnmi kan nolh si ahcun sermon ka chim i a sinner saved by grace ti ka chim i misual hi a vel thawng in khamh kan si ti kha ka chim i kai lawm tuk i ka biachim kha a hung kal i kai lawmh tuknak ka mitthli a tla i ka mitthli a vung tlak ve khan a tanglei nih khan a hun dawi ve ciammam i zeiti awk kha ṭha lo, pulpit tang in ka kun. Voi sarih te hi ka hnawh ka thenh zong ah khan a chuak peng i. Pathian biachim zong cu a donghnak ah ka hun ngol i mitthli tla khi a poi lo nain a tang nih a vun zulh ahhin cun nanmah zong um serem lo zong in kan tuah sual hna zong a si sile a tan patim zong khan ka ngol ve te ko lai. Tutan ICF ICF conference ah Pathian biachim ding caan pek ka si ve tikah ka lung ai lawm tak kan u le kan pa nihin Pathian bia chim hna selaw kannih nih hin thazaang lau selaw ti kha ka thlacamnak sinain caan nan vun ka pek ve tuchun ah caan ka hmuh ve tikah Bawipa thawng si kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thlacamnak ka van ngei te. Kan awlai kut van hlir ta hna mah na si tin kan awlai kut kan hlir ko hna ma te khan ka hnu nan van ka zulh lai. Jehovah Pathian lawnglawng hi ka Pathian a si. Fapa ngeihchun kha a ka pek i amah biatu ah a ka ser. Thlarau Thiang kha a ka pek i cu thlarau cun amah cu ka biak. Kan kut kan ṭhum hna, thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, tu zing, tu chun na thawh ṭhan, thihnak na thlan, na tei ni, ni sunglawi tak zongah Khrihfabu na rak derh i na thawh ṭhan lio caan ah lunglawmhnak he caan an rak hman i an in biak bantukin tuchun ah hi hmun ah hin na mithiang na kan pumh i hmunkhat tiah na hmaika kan kun i kan in bia kan in thangṭhat. Kan i lawm tuk peknak in na rian ah kan i tel i thlacamnak in pakhat le pakhat kan i cing ṭhan hna i Tuchun zong ah hin na bia chimnak caan ṭha na kan chap ṭhan caah na min thangṭha ko seh. Na rian cu nangmah nih na kalpi tawn bantukin lim nai timhmi zong na sal le hmang in na lim ṭhan lai caah na min thangṭha ko seh. Kan i lawm tuk lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Nizan a voikhatnak thawngṭha chimtu kan pastor pa nih ICEF conference hi an tlangtar kha a vun chim i a voikhatnak an tlangtar cu Know the truth and the truth shall set you free. Biatak kha thei law biatak nih an luatter hna lai ti hi a voikhatnak i an rak chimmi si dawh a si. A voihnihnak an rak chimmi cu The Works of the Holy Spirit thlarau rianṭuannak hi zeiti set in dah si ti hi a voihnihnak conference an rak ngeihmi a si. A voithumnak an ngeihmi cu true worship a si. Pathian biak ti hi zeiti set hi dah si ti hi a voithumnak conference ah rak chimmi a si. Tutan i an kan tar piakmi tlangtar hi Bible based church ti si. Bible bak i ai ṭhummi, Bible ningin a kalmi Khrihfabu kan i hakhol cun Khrihfabu kan ti, Kohhran Khrihfabu ti si. Cu lakah cun tlang an kan tarpiak ṭhan i a zan khatnak i thawngṭha a kan chimhmi kha kuatkhat Thessalon dal chungin the hope of the church. The hope of church Khrihfabu nih zei ruahchan dah hmailei ah hin zei ruahchannak dah a ngeih ti kha kan pastor pa nih kuatkhat Thessalon dal linak chungin a kan cawnpiak. A zan hnihnak i a kan cawnpiakmi cu zei si ti cun the ministry of the church ti kha a kan cawnpiak i local church Khrihfabu nih hin zeidah a rianṭuanmi le a ṭuanvo si ti kha a kan cawnpiak. Cucu apostle rianṭuannak, the book of Acts pahnihnak in lamkaltu apostle rianṭuannak dal hnihnak chungin a kan cawnpiak. Zan i Pathian bia kan theihmi cu true meaning of local church asilosile true meaning of the meaning of the church, zei hi dah Khrihfabu ti hi zei satit a si ti kha zahan kha kan theihmi si. Tu zing i kei ka ca i tlangtar piak ka simi cu separation si. Tuzan i kan theih laimi sermon cu local church leadership kha si lai, hruainak lei a si hnga. I cu tlangtar in kan chiah piakmi vialte lak i the most unwanted subject cu atu ka chim laimi si. Separation ti cu au man nih chim awk zong a har ngaingai. Nihin hi zei nih dah mipi hi A nawnnok hna lio a si ti cun ecumenical movement nih tilian bantukin a hah hna lio si. Unite, unite, together, together ti i fon hna usih, rianṭuan ṭi hna usih timi tilian nih a kan nawnnok lio caan i separation na chim lai ti cu oh I'm on fire ka ti tu hi on lomi si. Sihmanhsehlaw ka tlaih pah ko lai ka tluk lo nak bik. Sihmanhsehlaw tuzing ah hin ka ṭih hrimhrim lo i amah le awmtawk tein Pathian bia hrawmh dingah kan duhmi hna si. Hika i kan pastor, kan chairman, ICF chairman, Siazul nih tette khan bantukin siangkai ṭi te, ai theimi te, ai kommi te kan si tu kan van hmuh ṭhan tikah ka lung ai lawm i a lam a phak tikah siang kan kainak kong zong cu tampi ka chim lai. A chiatnak a vun chim lo caah a ṭhatnak tiang kha ka chim lai. Introduction a ṭha i introduction a ṭhat bantukin ai dawh tiang te kha herhmi te chim awk tampi ka ngei umkalmi te caan saupi siangnak um ṭimi kan si i tu kan i ton ṭhan tikah ka lung ai lawm taktak. I tuchun ah Pathian bia chim ka duhmi hi cinken fawi tein outline tlangtar ka tuah i a pakhatnak ah chim ka duhmi cu a caan ahcun sermon kan chim tikah hin philh awk ṭhalo nai ṭial lo zongah philh lo dingmi sermon an um i tuzing ka chim hnga dingmi hi zeitik hmanh ah philh ti lo dingin tutan ah hin tanta kan duhmi hna a fawi temi cu what is separation? Zeidah separation ti hi Bible nih chim duhmi si ti kha pakhatnak ah define hrilhfiah tuah ka duhmi si. A pahnihnak ah common objection of separation. Zeiruangah dah separation hi mi nih an cawk duh lomi subject a si? The most unwanted subject a sinak hi zeiruangah dah si? Zeiruangah dah mipi tampi nih separation hi an co lo ti hi common objection for separation ti kha pahnihnak ka chim lai. A pathumnak ah ka chim ning ka duhmi cu the need of separation. Cu tluk in mipi tampi nih an doh lio le an wadana lo lio le an seiunsa lo lio ah kannih pawl hi zeiruangah dah a dang tein kan um i separated mi kan si, zeidah a herhnak a si ti kha pathumnak ah chim ka duhmi si. A palinak ah chim ka duh te laimi cu how to be separated or asilo sile the method of separation. Siahcun separation cu biapi tuk a si siahcun zeitindah separated in kan um lai, zei bantuk separation hi dah kan nih kan zulh hnga ding mi a si, the method of separation ti kha palinak ah chim ka duh i a donghnak bik i chim ka duhmi cu cuti a dang tein kan um dih hnu ah hin kan i ṭhen le a dang tein kan va um tikah hin zeiti zong in dah kan va um lai chim a donghnak bik cu the lifestyle of separated one. A dang tein a ummi pawl hna hi kan nun zeiti zong in dah kan um ah hin hi a dang tein ummi nih hin Pathian rian kan ṭuan khawh ning a si lai ti hi character a si lo si le a dang te ummi hna zumtu mithiang pawl i kan nun hi zeidah si awk si ti hi thil panga ka langhter lai. Tampi nai cinken khawh lo hmanh ah tutan Pathian bia hi na thinlung ah zeitik hmanh ah tlau lo dingin rak ngai ve ding ah le i cinkeng ding ah saduhthah ngeihnak he kai thimmi si. I separation kong ca an kan thim piak si ahcun Bible cacang kai thim hnga dingmi cu a clear ko rua te ka ruah i atuan khoi ka text kai thim lai ti kha in hal hna ning law fiang tein nan hngalh lai. Kai thim nan hngalh ciami kha ka vun lak i 2 Corinthians chapter 6, Corinthian a voi hnihnak cakuat dalruk caang 11nak in a tanglei kha si. Rel loin duhsah tein chim hram kai vun i thawk lai. Ka zawn ah hin Korin kuat hnihnak Paul nih a voi hnihnak ca kuat i dalruknak caang 11nak na thawk siah cun zeitindah Paul nih a vun peh tiah cun, Maw Corinthian mi hna, nan sinah bia ka chim tikah hin lungthin dihlak i on buin nan sinah bia ka chim i cu ka lungthin dihlak vialte kawn i ka thinlung chungah chiahmi zeihmanh tang loin nan sinah bia ka chim tikah Nih zong hi nan thinlung rak i ong ve u law kan chimh laimi hna thil biapi hi cohlang tuah u a ti i cu a biapi tukmi a chimh hna lai ahcun a thinlung ai on ning kong le an thinlung ong ding ah hin a sawm hna i maw Korin khua ummi zumtu hna kannih zong nan thin nan sinah hin kan thinlung dihlak kan on i bia kan chim bantukin nannih zong nan thinlung innka fakpin rak ong ve u law ka chimmi bia hi rak ngai ve ding ah kan sawm hna tiah a ti. Invitation a tuah hna i an attention kha fakpin lak ai zuam i cuticun a biapimi Pathian biathli kha chim hram a thok. Tuchun zong ah hin zeihmanh zuah lo tein kei zong lungthiang tein ka chim lai. Tutan i ka chim hnga dingmi sermon hi Bible i biblical proof i cuka cang ah cuka cang ah ti tampi quote nakin kai thim deuhmi cu practical lei in tam deuh nan sinah hrawmh kan duh hna i cinken fawi zong takin bia nih hin ri an ngei dih i zei bantuk bia hi dah khuazei dah kan chim lai ti hi ri an ngei dih i bia nih innchungkhar kha bia kan i ruah tikah kan ihnak khaan i kan bia le mileng khaan i kan bia le kan coka i kan chimmi bia ai lawh lo bantukin pulpit cung zongah hin chim ding le chim ding lo bia hi ri an ngei dih. Sihmanhsehlaw tuchun ah hin lungthiang tein ṭihnak um lo tein tuchun ah nan thinlung nan rak on i Pathian bia ngai ding ah hin nan attention nan thinlung ong ding ah sawm fak pin kan duh hna.